ini teman-teman bisa menggunakan daun petai Cina dicampur dengan madu ya. Di luka lecet menggunakan petai Cina juga diajarkan di dalam ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rah Jainal 91. Apa kabar semuanya teman-teman di rumah? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya akan membagikan tips kepada Anda cara mencegah flu dan memberikan kesehatan pada mata kita ya. Bahan-bahannya cukup mudah dan simpel loh teman-teman. Yang pertama, saya menggunakan daun bawang ya. Ini daun bawang telah saya cuci bersih dan saya bersihkan. Lalu saya menggunakan air 1 gelas. Kita lanjut cara pembuatannya. Pertama-tama saya akan iris terlebih dahulu daun bawangnya ya. Ini daun bawang ini kita iris-iris. Kita ketahui bahwa daun bawang ini mampu mencegah flu ya, antiinflasi yang ada daun bawang dan juga antivirus yang ada di bawang dapat mencegah penyakit ya. Ini lalu kita rebus menggunakan air 1 gelas. Kita rebus hingga mendidih ya. Rebus hingga mendidih ya teman-teman. Setelah benar-benar mendidih seperti ini, kemudian kita angkat ya. Lalu kita masukkan ke dalam gelas. Minuman ini kita tunggu hingga hangat terlebih dahulu. Lalu kita konsumsi 1 kali sehari ya, di pagi hari sesudah kita makan ya. Sangat mudah dan simpel kan teman-teman cara pembuatannya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini ya, agar channel ini memberikan manfaat untuk kalian semua. Apabila Anda ingin video-video yang lain, silahkan komentar di kolom komentar di bawah ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.